Bonjour, je m'appelle René. Aujourd'hui, dans cette vidéo de montage, j'aimerais vous montrer le montage de notre nouveau single hook pour les tuiles plates. Le single hook, comme son nom l'indique, fait partie de la gamme Single Rail et permet une fixation latérale. Vous voyez ici le trou oblong, dans lequel on insère une vis à tête marteau, puis le rail est fixé ici sur le côté. Notre crochet single hook est accompagné de deux tuiles de remplacement métalliques, dont la face inférieure est munie d'une bande adhésive en butyl pour la fixation et l'étanchéité. La première chose à faire est bien sûr de déposer les tuiles. En règle générale, nous devons enlever entre 5 et 6 tuiles. Nous avons maintenant mis à nu notre sous-structure de toit. Nous voyons le contre-latage à travers lequel nous fixons le crochet de toit dans les chevrons. Nous veillons à ce que la position de notre crochet de toit soit aussi proche que possible d'un joint longitudinal situé entre deux tuiles. Nous fixons à présent notre tuile de remplacement. Pour ce faire, nous commençons par retirer le ruban adhésif en butyl. Nous veillons à orienter la tuile de remplacement à peu près sur le bord inférieur de la tuile. J'ai fait une petite marque ici et je colle la tuile à peu près au milieu. Il faut penser à nettoyer la tuile avant de placer le ruban adhésif en butyl. Il faut ensuite maintenir et appuyer sur le ruban adhésif pour assurer le maintien. Ensuite, je plie la tuile de remplacement sur le haut de la tuile. Voici, la première tuile de remplacement en tôle est en place. Nous passons maintenant au montage du crochet de toit dans le chevron, à travers la contrelatte dans ce cas. Je pose le crochet et je remarque que je ne peux pas atteindre les 5 mm d'espace requis entre le crochet et la tuile du dessous. Cela fait à peine 2 à 3 mm. J'utilise une rehausse de la bonne épaisseur pour ce cas. Je les pose ici sur le chevron et je visse mon crochet de toit ici. Ici aussi, je veille à ce que l'espace nécessaire soit assuré. Je dirais que j'ai au moins 3 mm. Den Dachhaken an der oberen Dachlatte an und dann habe ich hier definierte Verbindung. Ich setze meine Schrauben und je mets mes vis et visse le crochet de toit. kontrolliere meine Luft. Je contrôle ensuite mon espace sous la tuile. J'ai ici 3 mm, ce qui fait 6 mm. Je suis donc bien au-dessus des 5 mm requis. Les 5 mm doivent être considérés comme un espace minimal, afin que le crochet de toit puisse également se déformer au besoin. L'étape suivante, après avoir monté la tuile inférieure de remplacement et le crochet de toit, consiste à monter la tuile supérieure de remplacement déjà préparée. Nous retirons ici aussi le ruban adhésif en butyl et faisons glisser celui-ci vers le haut. Je le place sur le crochet de toit. On peut l'utiliser comme butée pour plier la tuile. Il est maintenant important de placer la tuile de remplacement supérieure exactement au-dessus de la tuile métallique inférieure. On appuie dessus et on maintient fermement.
Nous avons donc monté la tuile supérieure de remplacement et pouvons maintenant replacer les tuiles. Si le crochet de toit se trouve trop à droite ou à gauche, il se peut qu'un des nez de tuile du haut vous gêne. Dans ce cas, il vous suffit de retirer brièvement le nez des briques. La fixation du rail single rail au crochet single hook s'effectue à l'aide d'une vis à tête marteau de 8. Dans ce cas, une 8 par 20. On place la vis à travers le trou oblong, puis de l'autre côté l'écrou de blocage. J'ai encore un réglage ici en hauteur d'environ 25 mm pour compenser les inégalités du toit. Vous voyez que notre crochet single hook pour tuile plate offre de nombreux avantages. Il est rapide à monter. Je n'ai pratiquement pas besoin de travailler la tuile et j'ai garanti l'étanchéité. Grâce à l'espace garanti entre le crochet et la tuile, le crochet de toit peut se déformer. Cela permet d'avoir des réserves de charge élevées. J'ai donc besoin de moins de crochets que par le passé. Merci beaucoup.